Helo, Gwasanaeth Tân. Dwi'n ffordd i dweud bod tan am ti. Iawn, allwch chi dweud wrthai beth y cyfeiriad lle mae'r tân, please? Ie, 24 Street y bont, pen bont yr ogl. Iawn, a beth yn union sydd ar dan? Y ti, a lle weld mwg yn dod o'r ffenestri. Ydy'r ffenestri lan llawft neu ar y llawr gwaelod? Y ddau, mae'r mwg yn modman. Ydych chi'n gwybod os oes unrhyw un tu fewn? Sa'n gwybod, dwi ddim yn byw yn yr ardal yma, dwi'n bod yn pasio iddyn ni. Iawn, mae'r injan dan ar ei ffordd, bydd yn cyrraedd mewn ychydig o funudau. Os moddech chi aros ar y llinell? Well yn mynd nawr. Helo, Gwasanaeth Tân. Am gallech chi helpu, please, mae damwain wedi digwydd. Iawn, gallech chi dweud wrthai beth y cyfeiriad lle mae'r damwain wedi digwydd, please? Mae ar y hewl, bod y cofio'n o'r orsaf dan, sa'n gwybod beth yw enw hewl? A pa orsaf dan? Pen bont yr ogl. Ydy hwn yn galwad go iawn, oherwydd ydych chi newydd sôn wrthyn ni amdan yn stryd y bont pen y bont yr ogl o'r ffôn synidol yma? Ydych chi'n dweud y gwir wrthai? O, ydw, mae'r galwad yma'n wir, fi oedd yn ffonio'n gan arach, ond nid oedd y galwad wir. Dim tan, ond mae damwain wedi dweud nawr, please, diolch yn gloi. Iawn, dyn ni'n mynd i hala engine dan i'r damwain yma, ond mae'n mynd i gymryd ychydig o funudau. Please, diolch yn gloi, mae'n y ferch am enw, mae'n y gwaed. Iawn, ydy'r problem yn sownd? Las yn credu, ond ydyn nhw'n symud. Diolch, gloi. Rhaid, bydd y gwasanaeth tân a gachub yn cyrraedd cyn gyntig ag y gallu nhw, ond ydych chi wedi achosi oedi nawr trwy danfon criw i alwad ffug meleisus. Mae eich rhif ffôn synidol gyda ni nawr a mae'r modd gyda ni torri'r ffôn off. Byddwn yn eich cynhori chi fod galwadau ffug meleisus yn tramgwydd troseddol. Please, diolch yn gloi.